teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya? Semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Begitu juga saya hari ini dalam keadaan baik-baik saja. Dan hari ini saya pengen makan sesuatu yang hangat-hangat ya. Karena di Jeddah ini kan sudah agak-agak musim dingin kayak gitu ya, walaupun belum begitu dingin banget. Dan hari ini saya akan mukbang bakso. Ini dia temannya makan siang hari ini, yaitu bakso. Dan karena saya masih mempunyai stok bakso ya, jadi akan saya jadikan makanan yang sangat lezat sekali hari ini. Dan tentunya sangat simpel sekali membuatnya sih, cuma direbus, ditambahkan mortadella ayam ya, dan juga bumbunya seperti bumbu biasa yang saya masak itu ya, yang ada di rumah. Tidak ada sayurannya, tidak ada mie-mihannya. Kali ini saya akan mukbang bakso ya. Dan di sini saya punya opsi. Yuk kita makan bersama saya. Kita coba dulu airnya ya. Yuk makan teman-teman. Sangat segar sekali. Dan ini baksonya bakso biasa ya, bakso pentut, tapi enak banget ya. Yang bikinnya itu teman saya yang dari di Jeddah juga ya. Masya Allah, terima kasih Bu, enak banget. Enak banget. Biar baksonya kelihatan ya. Kameranya saya jauhkan. Segar teman-teman. Dan ini ceplok telur yang menggunakan air ya, enak sekali. Mudah banget untuk membuat ceplok telur dengan air ya, tapi dia itu telurnya menjadi bulat seperti ini ya, jadi kecil kayak gini. Dan itu sangat mudah sekali membuatnya, hanya menggunakan atau menambahkan vinegar ya ke dalam airnya itu. Islam Yidik ya ibu yang sudah membuatkan ini bakso. Ini benar-benar enak sekali. Segar sekali teman-teman. Ini saya punya Pepsi ya, yang suka Pepsi. Saya tidak terlalu sering juga minum Pepsi, tapi kadang-kala aja seperti makan kayak gini ya, enak juga dengan Pepsi. Baksonya ini agak kenyal kayak gitu ya, tapi saya kalau bikin nggak pernah
bisa. Gagal selalu ya, tidak tahu kenapa. Pengen coba bikin dan harus tetap dicoba dan dicoba, pasti bisa ya suatu saat nanti. pipanya buat nanti ya, kalau saya lapar saya akan makan lagi. Ada sisanya 4 biji, 4 buah bakso ya. Terima kasih yang sudah menonton video saya. Selamat makan siang ya, makan malam, ataupun mungkin ada yang baru makan pagi juga ya. Selamat beraktivitas yang masih beraktivitas, dan selamat beristirahat yang sudah beristirahat ya.